APHLC along alangliphan kevangji abangke thedunglo. Alang jongsi rat aphan chinghon pulo tangte, jongsi alangli National Party dunthujui pulo tangte, BJP pen ka-resign ke lake thang ale ta klangklepinlo. Lahenlo. Sir, nangli lapu-an Vothatlangso LA pen lapuson nangchetong unlong, nangli kopai mepiklo, lasi laso aputhak rat aphan nangli klardak pen pisi nangli than. Message ke clear lo, 2024 MP election ilitum haivek nangpo. Jongsi ilitum election hai un-e pulo tangte, ilitum thangta klem un-e. Delhi along Parliament alongsi hemprek nangji nangne ke pudam nangji mati. Lapen kujat asai le klem sita Parliament House along itum papon un nangji. Sixth Schedule kapangtangji aphan ta ilitum hadak ajakong che-exercise un nangji. Ser van kep ilitum kachevanji aphan ta haladak itum Parliament along itum lam ningjedun nangji. Lapen Panchayati Raj system un-e puta itum hadak lam ningjedun nangji. Lahai aphan pulo tangte kechoklim, keklem thekji asongja ke Sir J I Kathar anlo. Lasi alangliphan abangke pahaivek nangpo pusi nelitum rat aphan neli pachini ingtung. Kejutsi karjulo sir, nangliphan non la MP kilik nangli dokdoklo, lasi MP kilik du nanglitum asong pen chepahai thorji ma? Chepahai thorji aphansi nelitum ingtontepinlo. Nelitum rong kedam ingtontepinlo, lapen MLA election puno, MAC election tangdet puno nelitum arnisi te sangsedetlo. Athema election alam ke rong asor aphan thanvek nangji. Ha rong ke current ave, network ave along ke ilitum mobile ta lang longle, television ta lang athai ave. Lasi nelitum awareness campaign, Sixth Schedule alo thui pensi ilitum Sir J I Kathar angjapon ateng masi nelitum than damlo, non ke awareness dolo. Awareness ke dolo apotsi election kejokji ajakong ta non ke chini pamelo. Chongthui un-elo. 100, 500 pen ke dundelo. Lalo. Lapen APHLC atum paklangdaklo, 26 constituency along ta ex candidate puno, candidate aphan ta inut aphan ta nam un-edet. Tangka pen bai un-edet. Kether kehap pen areng kepaso, kaduk kave pen ta kether ta vadolo, lata un-edet. Non alangtum keklem abangke dhormo alam pen nangpu tahai. Lasi dhormo alam tame Iru Semson Sing Ingti ahut ason ili klemdundedet nangpo, lalo pulote itum haivekpo. Lalo. Lasi alangli Bikram Hanse aphan sitame chorolo, alangli rat aphan lapuson klardak alamthe nangthanpon thek apot, lasi non kevangji MP election ahut sitame Karbi Anglong arat do-an sitame khei longri rengneng pu aphan si kadokave mo pen sitame karjupon atum aphan sitame nangchethandun, lason thakthak si non alangli pen sitame klardak alamthe ilitum longponlo, la-ansi Karbi Anglong News kelang arat.